Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Rizal Hilman dan di video kali ini saya mau bahas tentang keyboard kesayangan semua orang, mechanical keyboard. Dia adalah Keychron Keychron K3 versi low profile, jadi tipis ya. Cuman karena kebetulan saya juga punya si K2-nya yang masih tebal, yang versi pertama. Jadi sekalian aja saya bakal compare seperti apa perbandingan rasanya ketika pakai dua keyboard ini. Karena kalau saya cuma ngebahas tentang K3 doang, kayaknya udah terlalu banyak video di luar sana. Jadi kenapa nggak saya compare antara K2 dengan K3? Oke, sebelumnya saya disclaimer dulu bahwa di sini yang saya ceritakan adalah berdasarkan opini pribadi dari pengalaman selama saya pakai si Keychron K3 ini selama kurang lebih 2 bulan lah. Dan yang K2 ini saya udah pakai lama banget, mungkin hampir 1 tahun waktu itu. Dan ya, saya bisa cerita berdasarkan experience. Karena saya nggak begitu ngerti tentang mechanical keyboard anyway. Oke, saya mungkin mau mulai dari K3 ini karena ini yang paling baru. Saya beli sekitar 2 bulan lalu di Tokopedia. Waktu itu harganya kalau nggak salah sekitar 1.400.000-an plus ongkir waktu itu. Ya kurang lebih sekitar 1.400.000-an. Dan itu dari distributor yang ada di Indonesia gitu. Jadi nggak begitu mahal ongkos kirimnya ya. Nah, sebelum saya beli waktu itu saya coba lihat beberapa video di YouTube. Kelihatannya tuh tipis banget. Saya kira akan ringkih, ternyata setelah saya pegang sendiri bentuknya ini kokoh banget karena dia terbuat dari metal, walaupun mungkin di bagian bawahnya kalau teman-teman ketok-ketok itu terasa agak ringkih. Kenapa? Karena bawahnya itu masih terbuat dari bahan kayak plastik, mungkin karbon juga gitu ya. Tapi sebetulnya itu nggak mempengaruhi kekokohan ketika teman-teman mengetik. Jadi tetap stabil gitu. Karena yang paling atas itu masih dari metal. Nah, dari keycapsnya sendiri, jujur saya rasa ini solid banget. Ternyata walaupun ukurannya tipis, itu nggak gampang goyang ya, kayak keyboard-keyboard 75 ribuan, 100 ribuan. Dia kokoh, solid, dan juga tekstur keycapsnya itu nyaman banget, khas dari Keychron. Pokoknya nyaman banget lah untuk di jari gitu. Dan terakhir yang paling saya suka banget, first impression saya pada saat itu, wih buset ini tipis banget karena Keychron K2 saya itu tebal banget. Gitu kan, makanya kalau ngetik itu untuk jangka waktu lama itu kalau yang K2 butuh palm rest namanya, jadi biar tangan kita pergelangan tangannya nggak pegel. Tapi kalau yang K3 ini kita nggak butuh itu. Nah mungkin itu first impression saya ketika saya megang Keychron K3. Nah sekarang saya mau compare nih antara dua keyboard ini. Oke, gimana rasanya? Nah, komparasi pertama antara K3 dan kedua yang paling terlihat mungkin dari sisi tingginya ya. Ini yang paling kelihatan banget karena yang K3 ini yang saya punya adalah versi low profile. Jadi dia memang didesain untuk ukuran tinggi yang nggak begitu tinggi gitu. Apa sih tinggi yang nggak begitu tinggi? Tentu bentuknya yang ramping ini datang dengan konsekuensi baterainya yang lebih tidak tahan lama dibandingkan dengan K2 yang lebih tebal. Kalau yang K3 ini dari websitenya dia klaim hasil lab testnya itu bisa bertahan sampai 34 jam dalam mode LED yang menyala gitu. Sedangkan yang K3, yang K2 maksud saya, yang versi tebalnya, dia bisa bertahan sampai 68 jam di lab dengan kondisi LED yang menyala. Jadi memang kelihatan signifikan banget kalau teman-teman pakai yang K2. Itu kadang waktu itu saya hampir seminggu itu nggak pernah saya charge, tapi dia tetap masih bisa dipakai. Cuman setelah saya pakai yang K3 ini kadang 2 hari sekali saya charge. Kalau lagi nggak aktif banget mungkin bisa sampai 3 hari juga gitu. Nah terus berikutnya perbandingannya dari sisi build quality, sebetulnya kedua-duanya sama-sama kokoh. Cuman saya akui K2 ini bener-bener lebih kokoh lagi, lebih solid lagi, walaupun bodinya bukan terbuat dari metal gitu, karena cukup tebal nih ya. Tapi yang K3 juga nggak bisa dikatakan nggak solid ya, karena dia tetap kokoh juga dan nggak ringkih. So dari build quality kedua-duanya sama-sama punya kelebihan. Mungkin yang K3 dia tetap solid tapi juga tipis pada saat yang bersamaan. Yang yang K2 dia juga solid tapi tebal. Apa sih? Berikutnya dari sisi typing experience, jujur saya waktu pakai Keychron K3 selama 2 bulan ini saya rasa sangat nyaman banget untuk ngetik. Malah saya udah hampir nggak pernah ngetik pakai keyboard yang ada di MacBook saya. Karena apa? Karena bentuknya itu compact dan tipis. Jadi ketika kita ngetik dalam jangka waktu yang cukup lama itu nyaman aja. Saya nggak perlu tambahan palm rest seperti ketika saya menggunakan Keychron K2. Dimana kalau saya ngetik cukup lama itu, kalau saya nggak pakai palm rest tuh rasanya pegel banget pergelangan tangannya. Cuman jujur ya, dari suara keycapsnya ketika ngetik kok rasanya saya lebih prefer ke K2 ya.
karena typingnya itu lebih halus, tapi suaranya juga terasa lebih nikmat gitu, lebih joks gitu. Tapi sebenarnya nggak bisa dibandingkan Apple to Apple juga, karena dari switch K3 ini juga dengan K2 berbeda. Yang K3 saya pakai brown switch, sedangkan yang K2 saya pakai blue switch kalau nggak salah. Dan ternyata saya baru sadar perbedaannya nggak hanya dari warna aja, tapi memang ada perbedaan dari suara, dari rasa ketika di type gitu. Nah, teman-teman lebih detailnya bisa lihat di diagram ini. Ya, saya baru tahu. Waktu saya beli saya nggak tahu. Yap, itu perbedaan yang saya rasakan ketika menggunakan Keychron K3 dan Keychron K2. Nah, kalau saya ditanya saya akan pilih yang mana antara Keychron K2 dengan Keychron K3 versi low profile, tentu saya akan pilih versi yang low profile gitu, karena kebutuhan saya itu nggak hanya untuk ngoding doang, tapi di pekerjaan saya juga mengetik cukup banyak dokumen, maksudnya cukup intens dalam mengetik dokumen. Jadi kalau pakai K2 itu bakal pegel banget gitu kalau nggak pakai palm rest gitu, dan agak repot juga kalau terus pakai palm rest. Kalau mau geser-geser itu ribet aja gitu, dia nggak nempel. Sedangkan yang K2 rasanya lebih clean untuk dilihat juga, dan untuk ngetik juga lebih nyaman. Kalau dari sisi harga sih nggak ada yang perlu dibandingin ya, karena sama-sama aja, malah tipis banget bedanya. Kalau teman-teman lihat di Tokopedia itu harganya sekitar ada di range 1,4 sampai 1,5 jutaan. Kalau saya yang K2 ini, waktu itu saya beli langsung dari official websitenya, jadi agak cukup lebih banyak keluar budgetnya, sampai sekitar 1,6 apa 1,5 gitu. Itu plus ongkos kirim ya. Kalau teman-teman merasa ada yang mau ditanyain lagi tentang dua keyboard ini, boleh taruh di kolom komentar. Sorry kalau nggak banyak yang saya bahas dari dua keyboard ini, karena saya nggak begitu paham tentang dunia mechanical keyboard. Saya hanya pengguna aja, dan saya hanya membagikan apa yang saya rasakan. Oke? So, thank you. Sampai ketemu di video berikutnya.